Kapatang kan sempat mambuek dendang pantun samo Bang Lepai kan. Itu kan manyindir-nyindir awak kan. Oh, jadi sakik hati jo ka dia. Bukan sakik hati. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat Ajo Lamiak di mano pun barado, basobok jo ambo baliak di Ajo Lamiak Official. Kali ko ambo bersama Panjul Uye. Uye! Eh, ada. Kan dulu deh. Lain. Oke lah, dunsanak sadonyo, kali ko ambo akan bermain teka-teki, ya. Bermain teka-teki bersama Panjul Uye. Kini ko awak tantang ini untuk main teka-teki. Tapi harus ado taruhannyo. Taruhannyo bukan mukasuik judi ko, ya. Jadi. Tapi harus ado kesepakatan antaro awak duo balah pihak. Jadi. Kalau Panjul kalah, Panjul harus bersedia menerima kekalahan dan menerima tantangan dari awak, gitu. Jadi. Tantangannya ya, tadi tahu? Apo tantangannyo? Kapatang kan sempat mambuek dendang pantun samo Bang Lepai kan. Itu kan manyindir-nyindir awak kan. Oh, jadi sakik hati jo ka dia. Bukan sakik hati gitu. Tapi kalau seandai Panjul kalah di awak, Panjul harus bersedia lo mambuek pantun dendang untuk awak. Tapi ndak manyindir lo, tapi nan elok-elok gitu. Baik, iyo lah samo Bang Lepai. Mudah-mudahan Bang Lepai menonton video ko. Yo, mudah-mudahan Bang Lepai menonton video ko dah. Dunsanak-dunsanak di mano pun barado, sadolah aja lah. Oke, sanak, ayo. Simak yo, ko. Tantangannyo lah. Jadi, jadi. Lah. Bersedia? Bersedia. Menerima tantangan? Bersedia. Seandainyo kalah? Seandainyo kalah, buek konten-konten terbaik, kok dapek jo Lamiak, janlah dibuli ya tadi. Buek bersepakat samo Bang Lepai untuk mambuek pantun dendang, tapi nan elok-elok. Jadi. Indak nan takah patang lo. Jadi. Oke? Deal. Deal. Lah. Lah, oke. Kito tantang Panjul jo teka-teki tu sanak. Siap dulu kau. Ajo dulu. Oke. Biaso gampang se awak ni, manakok teka-teki ko yo. Dia gampang-gampang beko. Ade. Mulai ah. Ade. Teka-teki, teka-teko. Ular mati pandai marokok. Apo yo? Teka-teki, teka-teki, teka-teko. Eh, teka-teki, teka-teko. Ular mati pandai marokok. Ya. Teka-teki, teka-teko, ular mati pandai marokok. Awak pernah dulu kalau tu ka surau, tahu awak iko? Oh, tu ketek-ketek? Tu ketek-ketek. Ya, cubo, ya, tahu, cubo lah. Tunggu dulu, pikir teka-teki, teka-teko, ular mati. Ingin, ingin. Ular mati marokok. Apo dulu, yo? Capek lah. Angin, ingin. Awak apo? Dingin. Dingin. Ya. Masa itu se ndak tahu lah, anak ketek se tahu mah. Nah, awak pernah awak danga dulu, cuman lupo awak. Oh, perangik, perangik. Perangik. Ayo kan? Oh, takana awak dek kawan. Takana awak dek sanak. Waktu ka surau cok dek ko. Gini lah. 1-0. 1-0 lah. Kini ajo wak agiah, wak agiah ajo ko teka-teki kini ko, ah. Tentang punyo induak-induak. Punyo induak balo. Ya. Pamakaian induak-induak. Oh, pakaian induak-induak. Pamakaian induak-induak. Jan salah apo lo. Nyo gadangnyo jo, sagadang tunjuak ko nah. Sagadang tunjuak. Gadang sagadang tunjuak ko nah. Gunonyo ni nah untuak panjual. Ndak, gunonyo untuak induak-induak. Guno untuak induak-induak. Apo lah dek jo, cubo takok jo. Iko induak laki-laki tu pakai kan? Hah? Laki-laki tu pakai kan? Ado yo makai. Ado yo makai. Ado makai. Yo. Tapi laki-laki aponyo? Tahu ah. Laki-laki yang makai ko. Apo? Laki-laki down kan? Awak tahu? Iyo, apo? Lipstik. Iyo kan? Gampang se dia jual. Itu. Teka-teki ya. Apo lah yo? Walai. Jo liak, jo lah. Lah, jo liak, jo liak. Lah takok jo kan lipstik yo, yo, yo. Yo, lipstik. Kawak lalai lah. Di. Oh. Ka ateh lambek. Ka bawah kancang. Apo yo? Ka ateh lambek, ka bawah kancang. Ya. Ka ateh lambek. Ka bawah kancang. Ka bawah kancang. Urang manjek karambia. Ndak. Manjek karambia. Manjek karambia kan lambek ka ateh, ah. Ndak. Turun ko mosok. Mosok. Iyo, batua. Tapi itu ndak, pertanyaannyo ndak untuak urang manjek karambia tu. Pertanyaan tu ndak tunjuk urang manjek kambia lah, yo. Yo. Angin, angin. Satu. Duo. Angin, angin. Angin, angin, angin. Ndak teko awak doh. Teko doh? Ndak. Alah, lamah bana. Yakin? Yakin. Ka ateh lambek. Ka bawah kancang. Apo yo, weh? Apo tu? Salemo. Oh, ya. Baa kok salemo, eh? Baa kok salemo? Ndak, eh. Lambek kan? Pas malancap, cik, kancang kan? Ayo, itu. Lah. Oh, tak jadi teko lah, lah. Berarti, kado ya. Kini udah ko. Teka-teki awak dek ko jo. Panumpang naiak dari apo, dari Padang arah ka Bukittinggi ko, sabanyak 20 urang. 20 urang. 20 urang. Bus mah, yo? Iyo, bus ko dari Padang sampai ka Bukittinggi 20 urang. Urang tadi. Nah. Jadi, dari parjalanan dari Padang ka Bukittinggi tu, tibo di daerah Lubuak Aluang, turun limo urang. Berarti tingga limo lai. Tingga limo lai, kan? Tingga limo lai. Berarti tibo di apo? Tibo di apo, di Kayu Tanam. Di Kayu Tanam ko, sabalun Padang Panjang ko. Ya. Turun limo urang. Tingga limo lai. Tingga 10. Tingga 10. Ya. Jadi, 10 tingga rajo. Tibo di apo, di Padang Panjang, turun limo urang. 10 turun limo lai. Berarti tingga limo. Tingga limo lai. Tingga limo, ya. Jadi Bukittinggi terakhir ko jo. Ya. Di Bukittinggi ko turun limo urang. Ya, tapi lah. Ya. Lah turun bara? Ka 20 urang, yo. Turun 20 urang. Lah tabayang jo tu. Ya. Jadi, bara urang nan tingga dalam oto tu lai? Kalau lah turun, turun sado mah. Nan tingga duo urang, yo. Baa tingga duo urang? Stoker ciek, sopir ciek. Stoker ciek, sopir ciek. Salah jo. Pikia bana lo. Di Lubuak Aluang turun limo urang. Di Kayu Tanam turun limo urang. Di Padang Panjang turun limo urang. Limo lai. Limo lai, di Bukittinggi tingga limo urang, turun limo urang. Bara urang tingga dalam oto tu lai? Itu mah sopir jo stoker, eh. Nak takok dek jo lah. Oh, ya. Takok jo lah. Angin dingin. Dingin. Dingin, dingin ajo lah, tu nak. Nak tatakok di ma urang, di ma urang turun dah. Iyo, mah, takok lah, tingga di oto mah duo urang. Duo urang dek lah turun banyak, Pak, yo. Yo, sopir ciek, stoker ciek. Nan ndak turun lah, yo. Yo, nan ndak turun. Salah. Urang tu banyak itu sadolah. Baa kok banyak urang, tapi turun di Lubuak Aluang, turun di Padang Panjang, turun di Kayu Tanam, turun di Bukittinggi. Baa kok sabanyak tu, eh? Yo, banyak itu urang dalamnyo. Baa kok sabanyak, tapi turun di Padang Panjang, turun di Bukittinggi, turun di Lubuak Aluang. Nan turun di Lubuak Aluang tu limo urang. Yo, limo urang. Limo urang. Yo. Bukan urang limo, berarti apo kini, Pak? Limau, limau, eh, limau. Berarti limo urang, bukan urang tu. Hei, hei. Sampai mano awak nyampai, tak tahu ni jadi. Limo urang. Ya, jadi nan turun tu limo urang. Bukan urang. Bukan urang. Limau, eh. Limau turun limo. Kok bisa limau kapeh, limau wani, limau urang, eh. Limau urang. Iya. Oke, sanak, masuak ka haruang awak. Yo, awak lah panik lo, maetong-etong limau siko, limau sinan, limau siko. Kiro ndak urang, kiro limau. Bunyi limau urang gitu. Ayolah, ayolah. Tatakok dek jo kan, dek salah sabuik sajo, tatakok dek jo limau urang kan. Kini wak, ko tantangan terakhir liak, awak liak, awak mulai liak. Lah. Itu dah. Awak liak tantangan terakhir kini ko. Kita mulailah, yang penting ingek tadi. Anu, tantangan siap ko gitu. Kalau seandai kalah perjanjian awak tadi tu harus ingek gitu. Berarti ko nan terakhir ko jo. Kalau ndak tatakok dek jo, Mak, ajo wak buli didendang jo Bang Lepai tu, doi. Eh, kalau takok dek awak, nyo harus ado. Kalau takok dek jo, awak, wak buek, wak puji-pujian jo itu, bia capek bini, gitu kan. Lah. Bia banyak nan gadih-gadih, nan jando-jando datang ka jo, itu. Yakin? Yakin. Lah. Harus baiyo jo Bang Lepai kalau ndak. Oke, wak tenang. Tunggu, tunggu tantang di ko sana. Lihat berikut video. Deh. Ayo, Bang, bisuak wak buek jo Bang Lepai siap lah. Kalau mak kalah awak, wak buek puji-pujian jo Lamiak. Tapi kalau manang, jo Lamiak, manang awak, jo Lamiak wak buli tu jo Bang Lepai. Deal. Buat deal. Lah, boleh. Deal. Apa terakhir, Pak? Sakancang-kancang lari oto ko jo, ah. Kancang lah, tang ni kancang lari oto. Apo nan maambek jo? Oto ko kancang lari. Aduh. Baranti tagak jo. Apo nan maambek jo? Jadi, kau buliah pikia, wah. Ah, buliah. Nah, maambek. Jan kancang-kancang jauah salah lah. Maambek. Tu, urang malinteh. Yo, tu kok kancang, sakancang-kancangnyo tu, ah. Nah. Apo nan maambek? Urang malinteh indak deh. Urang malinteh indak. Oh, tukang ojek indak deh. Tukang ojek indak. Sakancang-kancang tu. Nan maambek. Ya, apo nan maambek? Pek lah, Bang, ingin. Maambek. Kau penonton lah menunggu aja, apa aja, Bang. Nan maambek. Banyak aja. Maambek. Ai! Nan maambek, ai. Ah, apo? Kambiang. Bang, kok kambiang sajo nan maambek? Yo, mbek. Yo kan? Yo, yo kan? Iyo, iyo, iyo. Ai, dah biakal, eh. Mbek. Tapakso mamuji yo isuak, Pak, bilang lah kau. Berarti, apa? Iyo, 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 iyo. Ngaku kalah? Ngaku kalah, Pak. Ah, berarti kalah, Pak. Awak mamuji jo isuak untuak badendang salanjuiknyo. Ah. Awak buliah jo lai. Oke, sanak, tunggu. Tunggu dendang jo pantunnyo mamuji awak, sanak. Kapatang awak masai di sini, ya. Alah. Ah, di, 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 di. Oke? Oke, oke. Jadi, deal. Deal. Oke, sanak. Aduh, kelingkas dek lo. Ah. Oke, sanak. Iko part 1 teka-teki dari kami, sanak. Adonyo bisuak, Pak, ado, masih ado tantangan berikutnyo, sanak. Tunggu part-part berikutnyo, sanak. Ah, ambo jo Panjul akan main teka-teki taruih untuak salanjuiknyo. Ah, ya kan? Yo, yo, yo. Ah. Kalau ado dari kawan-kawan atau usul, dari sana, usul ini apo teka-teki nan rancak, japri je lagi di komentar. Ah, ya. Tahu lah, japri kami kan. Inbox, ya, yo, Messenger atau DM, ya. Atau DM, yo, yo. Ya. Jadi, japri DM lah, iyo, inbox ya. Iyo, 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 iyo. Lagi di komentar, tahu dah. Ah, bocor, eh. Bocor, eh. Ah, awak pun kawan tu bocor, awak tu. Ah, iyo, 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 iyo. Jadi, oke, wak akhiri dulu, wak tunggu video pantun jo dendang, Panjul jo Lepai bisuak mamuji awak. Ah, iyo, iyo. Oke, terus sepakat lah. Sepakat, sepakat. Kalau ndak nio Bang Lepai harus tanggung jawab Panjul, gitu. Ah, dia, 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 dia. Oke. Dapek baban lah jadi, ya. Oke, sanak. Kiro itulah dulu dari kami baduo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.